Oleme kinnisvaraost.com ja meie teeme kinnisvara müügi lihtsaks. Tere maailm! Olen kutseline kinnisvaramaakler ja kinnisvarainvestor Lauri Esko ning täna räägime siis kinnisvaraturust kevad ning talv 2023. Et hakkame siis otsast pihta, et ei taha siin eputada, aga oleme ka ennem teinud erinevaid kinnisvaraturu ülevaateid ning pannud nendega suhteliselt täppi ning loodame ka seda teha siis seekord. Nagu kõik teavad, on meil toimunud siin suurem Euribori tõus ja tulenevalt Euribori tõusust on kinnisvara hinnad läinud alla. See on hästi lihtsalt seletatud. Miks hinnad on läinud alla? Sellepärast, et tehingute arv on langenud. Kui meil pole turul ostjaid, siis omanikud on sunnitud, vähemalt need omanikud, kes tahavad oma kinnisvara müüa, hinda langetama, kuna ostjaid päriselt meil turul pole. Seda näitab ilmekalt jaanuarikuu statistika 2023, kus meil tehti Harjumaal 603 korteriomandite tehingut kokku. Lihtsalt võrdluseks, et nii vähe tehti jaanuarikuus viimati tehingud aastal 2012 ning tavaliselt see number on olnud kuskil 1000 ringis. Et tehingute arvu languse protsent on olnud kuskil 35-40%, mida on ikka päris palju. Õnneks hinnad nii palju pole langenud. Et meil jäi ära siin mustem stsenaarium, kus inimesed potentsiaalselt oleks võinud hakata sundolukorras oma kinnisvara müüma tulenevalt kõrgenenud või suurenenud pangalaenu maksetest. Õnneks seda meil ei juhtunud. Ning üleüldiselt, et ma soovitan inimestel jälgida siis töötuse määra. Nii kaua kui inimestel on tööd, nii kaua tõenäoliselt ei teki sundmüüke, ei ole nad sunnitud oma kodu müüma. Et ennem müüakse võib-olla maha auto või jäetakse ära ööklubid, mis iganes. Aga kui me räägime siis hinnalangustest nagu eelnevalt, mis on kõige rohkem meil langenud? Kõige rohkem on langenud meil järelturu tüüpkorterid. Ehk siis Lasnamäe, Mustamäe, Õismäe, põhimõtteliselt võib öelda Magala ja rajoonide tüüpkorterid. Et kui ma toon lihtsa näite, siis Lasnamäe kahetoaline kapitaalremonti vajav korter on tipust langenud kuskil 110-115 000 pealt 83-84 000 euroni. Ning tõenäoliselt me näeme veel väikest langust tulenevalt võimalikust Euribori tõusust. Samuti on ka langenud siis eramajade puhul sellised tüüpparendusprojektid, mis läksid ennem ära juba võlaõiguslike lepingutega, aga praegu nende müük ei ole nii kerge, et pigem inimesed vaatavad ringi, ootavad Euribori stabiliseerumist või langust ja siis teevad otsused. Need, kel kiire pole, need praegu kindlasti ostma ei hakka. Mis veel? Et räägime siis konkreetsemalt natuke talvest kevadest 2023, et mis hakkab nagu juhtuma, mida mina ennustan tulenevalt erinevatest kogutud statistilistest andmetest. Me pigem näeme sellist igavat ja stabiilset turgu, et kindlasti meil ostjad ei hakka praegu lähikuudel turule tormama, turg olulisel määral ei aktiviseeru. Ta küll natuke aktiviseerub tulenevalt puhtalt kevade tulekust, et inimesed tihtipeale kevadel on nagu, ma ei tea, kas psühholoogiliselt siis mingi uus algus või mis iganes. Kevadel on meil tavaliselt selline väike tehingute tõus siis. Ja tulenevalt sellest võiks kevad olla natuke aktiivsem. Aga kui ma praegu mainin tehingute tõusu, siis ma kindlasti mainiksin hinnatõusu. Ja kui me räägime Euriborist veel, siis ma näen ka seda, et Euribori tõenäoliselt tõstetakse natukene, mis jällegi nagu lükkab neid ostjaid turult natuke tagasi. Et küsimus kindlasti kõigile või mida kõik oma mõttes mõtlevad on see, et millal siis see turg läheb normaalseks, et millal inimesed hakkavad tõesti ostma. Vaadake, selle jaoks on natuke aega vaja. Inimesed peavad harjuma uue turuolukorraga. Meil on olnud Euribor 0% ligidal viimased 10 aastat. Ja praegu ta on meil 3 pluss, eks. Ma ei tea, kas ta nüüd 4 läheb, kahtlen, aga see on ka võimalik. Et see tähendab, et olemasolevatel inimestel pangalaenu makse on ligi 2 korda kallim põhimõtteliselt. Ja uued inimesed, kes on nagu piiri peal, kas nad võtavad uue kodu või mitte või ostavad, tähendab, neil lihtsalt ei ole praegu seda mõistlik teha. Turg hakkab aktiveerima siis, kui inimesed on harjunud uue olukorraga. Aga et harjuda uue olukorraga, neil on vaja mingit kindlust. Ja kindlust nad saavad siis, kui Euribor on meil ka stabiliseerunud või hakkab toimuma väike langus. Isiklikult näen seda, et Euribor võib olla siin järgmised 2-3 aastat 1,5 peal või 2% peal. Aga see on juba inimeste jaoks siis normaalne. Nad oskavad oma plaanid ümber teha
julgevad siis uut kodu osta. Aga seda kindlasti nüüd ei juhtu sellel kevadel ega talvel 2023. Ja samuti me ei oska öelda, mis toimub suvel ega sügisel. Et vaatame neid asju ikkagi kvartaalselt. Et mis siin ikka, suurt katastroofi praegu ei tule, hinnad võib-olla natuke langevad, asju on müüa natuke keerulisem, aga eks ta nii suures pildis on. Ning ka niisugune reklaamiteadaanne teile, et kui plaanite kinnisvara müüa, soovite saada sellest maksimaalset hinda, siis olge hea, võtke minuga ühendust. Ma olen kindel, et suudan teid aidata. Aitäh vaatamast ja kohtume juba järgmistes videodes.